Chinach, jak pewnie wszyscy o tym wiecie, cesarz jest Chińczykiem. I wszyscy wokół niego też są Chińczykami. Cesarz mieszka w pałacu, który jest najpiękniejszy w świecie. Zrobiony z kosztownej porcelany, jest tak kruchy i delikatny, że prawie nie można go dotknąć. Dookoła pałacu rozciąga się wspaniały ogród, pełen najdziwniejszych kwiatów, do których przywiązane są małe dzwoneczki, dzwoniące, gdy ktoś przechodzi, aby nikt nie zapomniał spojrzeć na nie. Ogród jest ogromny. Łączy się z lasem i ciągnie aż do morza, gdzie stare drzewa pochylają się nad niebieską taflą wody. Na jednym z tych drzew słowik uwił sobie gniazdko i co noc śpiewa tak pięknie, że nawet biedny rybak przerywa swoją pracę i słuchając jego śpiewu mówi: mój Boże, jak on pięknie śpiewa. Z całego świata zjeżdżali do Chin podróżni, żeby podziwiać pałac cesarski i ogród, ale gdy słyszeli śpiew słowika, powtarzali: to jest najpiękniejsze ze wszystkiego. Poeci pisali o tym wiersze, a uczeni książki. Ale wszędzie można było przeczytać: słowik jest najpiękniejszy ze wszystkiego. Książki dotarły również do rąk cesarza. Wezwijcie mi tu szambelana. Tak jest. Szambelan do jego cesarskiej mości. Jestem, najjaśniejszy panie. Powiedz mi, szambelanie, czy uważasz, że moi ministrowie spełniają swoje obowiązki? Ależ z całą pewnością, wasza wysokość. Ja pilnuję tego osobiście. A ty sam wypełniasz je należycie? Tak jest, wasza wysokość. I wiesz wszystko, co się dzieje w moim pałacu? Z całą pewnością. Mam tu koło siebie kilka książek. Wszystkie chwalą bardzo mój pałac i ogród. Ha, to zrozumiałe, najjaśniejszy panie. Dowiaduję się z tych książek, że w moim cesarstwie mieszka cudowny ptak, który się nazywa słowik. Podobno jest najpiękniejszy ze wszystkiego, co się w moim kraju znajduje. Ale ja nigdy o nim nie słyszałem. Co to znaczy? Nie znam wcale tego słowika. Czy naprawdę taki ptak żyje w moim cesarstwie? Nie wiem, panie. We wszystkich książkach o tym piszą. Tylko ja o tym nie wiem. To z książek mam się dowiadywać, co się dzieje w moim cesarstwie? Cały świat o tym wie, tylko ja o tym nie wiem. Nie przedstawiono nigdy słowika u dworu. Niech wasza cesarska mość nie wierzy temu, co piszą w książkach. To często niesprawdzone rzeczy i bez żadnego sensu wymysły. Taka czarna magia. Tę książkę przysłał mi sam cesarz Japonii, a więc musi zawierać prawdę. Chcę usłyszeć słowika. Jeszcze dziś ma mi być przedstawiony. Obdarzę go najwyższą łaską. A jeśli go nie znajdziecie, cały dwór zostanie skazany na bambusową chłostę. Każę mojej służbie deptać po brzuchach wszystkich dworzan. I to zaraz po kolacji. Postaram się znaleźć go natychmiast. Już biegnę. Ogłaszam alarm! Wszyscy do mnie! Wszyscy do szambelana! Wszyscy do szambelana! Ogłaszam alarm w pałacu i królewskich ogrodach! Co się stało? Może wojna wybuchła? Może złodzieje ukradli cesarski skarb? Ty mnie uczysz, ulubiony cesarski kotek! Cisza! Czy wszyscy się już zebrali? Co do jednej osoby? Tak. Słuchajcie uważnie. Najjaśniejszy nasz cesarz
rozgniewał się. Najjaśniejszy cesarz przeczytał w mądrych księgach, że w cesarskich ogrodach znajduje się ptak, który cudownie śpiewa. Ptak nazywa się Słowik. Tak, cisza. Czy ktoś widział lub słyszał tego ptaka? Nie. Czy są tu ogrodnicy? Jesteśmy! Pobiegnijcie zaraz na cesarskie ogrody. Macie szukać tego ptaka na drzewach, pod drzewami, w krzakach, w kwiatach, w sadzawkach, w fontannach, w altanach, w świątynkach, dziurkach, w norkach, dziuplach, gdzie tylko się da. I nie radzę wam wracać z pustymi rękami. Ruszajcie! Lokaje i pokojówki! Jesteśmy! A gdzie będziecie szukać? W sypialniach, bawialniach, garderobach, jadalniach, na gankach, krużgankach, łazienkach, we wnękach, na schodach, w bufetach i też w toaletach, gdzie tylko się da. Hop, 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 hop! Ruszajcie! Kucharze i kucharki! Nadworna kucharka! Jestem! Czy wszyscy są tu obecni? Co do jedynego! Gdzie będziecie szukać słowika? W rondlach, garnkach i słoikach, w tyglach, czarach i czajnikach, piecach, rożnach, paleniskach, na talerzach, na półmiskach, świeżo gotowanych kluskach, pośród ryżu i łazanek, wśród kieliszków i wśród szklanek, na posadce i na stole, i na górze, i na dole, i od tyłu, i od przodu, z boku, z dala... Dosyć tego! Ruszajcie na poszukiwania! Raz, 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 raz! Tak jest, wasza wysokość! Generale! Generale! Słucham cię, szambelanie! Generale, jesteś szefem tajnej policji cesarskiej. No tak, tak. Zrób coś! Cesarz jest naprawdę w bardzo złym humorze. Dawno nie widziałem go w takim stanie. Moje służby nic nie wiedzą o takim ptaku. Ten ptak, słowik, podobno bardzo ładnie śpiewa. Cesarz chce go posłuchać. Co robić? Wiem, o dwóch... ptakach, które wydają mi się bardzo podejrzane. No, no. Jeden śpiewa mniej więcej tak. Aha. A ten drugi. To chyba jednak nie to. Źle z nami. Obawiam się, że zapłacimy za to głowami. Cesarz może wpaść w wielki gniew. A wtedy... O, lepiej nie wywoływać wilka z lasu. Aż tak źle. Sprawy stoją. Ho, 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 ho. To może uciekniemy póki czas. No, po prostu damy nogę. Złapią nas i posiekają jak kotlety. Nie bój się. Mam dobrą łódź i silnych wioślarzy. Generale, generale, bądź gotów na wszystko. Tak jest. O, wracają ci z kuchni. No i co? Panie, panie, wszystko przeszukane. Nie ma ptaszka. Czy wszyscy szukali? Tak. A, kręcisz. Mów zaraz. Dowiem się wszystkiego, więc lepiej sama powiedz. Bo nie, całkiem wszyscy szukali. Jedna z dziewcząt, pomoc kuchenna, nie brała udziału w poszukiwaniach. Sprzątała piwnicę. Sprowadzić mi ją tutaj. Natychmiast. Już biegnę po nią, wasza wysokość. Zostanie należycie ukarana. Będzie to dla was wszystkich przestroga. Jak mówię wszyscy, to wszyscy! Oho! Wraca służba! Szukaliśmy słowika, ale nikt go nie widział, ani o nim nie słyszał. W tej części pałacu, którą my się zajmujemy, nie ma słowika i nikt nie słyszał jego śpiewu. Puści szambelanie! Tak? Wyprowadziłem tę małą z kuchni! Ja wiem, gdzie jest słowik. Co? Ja wiem, pani, gdzie mieszka słowik. Mówisz tak, bo masz zostać ukarana. Chcesz się wykręcić od chłosty? Nie, panie. Naprawdę znam jego śpiew i wiem, gdzie ma swoje gniazdko.
Słyszę go przecież co dzień, kiedy niosę resztki jedzenia z kuchni mojej kochanej matce, która mieszka na brzegu morza. Kiedy w nocy wracam od niej i jestem zmęczona, odpoczywam w lesie i słucham słowika. Łzy napływają mi wówczas do oczu. Kiedy słyszę jego śpiew, czuję się tak, jak gdyby całowała mnie matka. Moja mała pomywaczko, zostaniesz nadworną kucharką jego cesarskiej mości. Będziesz miała prawo przyglądać się, jak cesarz spożywa posiłki. Wynagrodzę cię sowicie. Tylko zaprowadź nas do słowika, który musi być dziś wieczorem w cesarskim pałacu. Wedle życzenia, najjaśniejszy panie. Czy możemy tam pójść zaraz? Tak, panie. Jest już późna pora. Nim zajdziemy, nastanie noc, a wtedy słowik śpiewa tak pięknie. Pójdziemy wszyscy szukać słowika. Zabierzcie sieci i drabiny. Niech stwór dołączy do nas. Ruszamy. Ruszamy. O, słyszę go. To wspaniałe. Mam wrażenie, że już go kiedyś słyszałem. Naprawdę zadziwiające. Co za siła w tak małym ptaszku. To nie słowik. To krowa ryczy. Słowik mieszka o wiele dalej. No idziemy. Wreszcie go słyszę. Jego śpiew brzmi jak kościelne dzwoneczki. Jest zachwycający. Nie, to żaby rechoczą w stawie. Ale już niedługo pewnie go usłyszymy. Ruszamy! Słuchajcie, słuchajcie. To on. O, tam. Siedzi wysoko na gałęzi. Chwytać go. Łapać. Rozciągnąć sieci! Czy to możliwe? Nie przypuszczałem, że słowik może tak pospolicie wyglądać. A może stracił barwę swych piór na widok tylu znakomitych osobistości? Spadam z drzewa, lecę! No i co? Złapałeś słowika? Panie, gałąź, na którą stanąłem, złamała się. Straciłem równowagę i spadłem. O, ty niezdaro skończona. Przystawcie drabiny. Niech wszyscy wchodzą na drzewa. O, przefrunął na tamto drzewo. Szanowny panie. Tak? W ten sposób nie uda się złapać słowika. Jest bardzo płochliwy. Aha. Może ja spróbuję z nim porozmawiać? Szkoda. Słowiczku! Słowiczku! Posłuchaj! Nie obawiaj się! Nikt nie chce cię skrzywdzić. Tylko najjaśniejszy cesarz życzy sobie, abyś mu zaśpiewał. Z największą przyjemnością zaśpiewam dla cesarza. To brzmi jak szklane dzwoneczki.
Na pewno odniesie wielki sukces na dworze. Czy mam jeszcze zaśpiewać dla cesarza? Wspaniały mały słowiczku, z ogromną przyjemnością zapraszam cię w imieniu cesarza na dziś wieczór do pałacu. Będziesz mógł swoim wspaniałym śpiewem oczarować najjaśniejszego cesarza. Mój śpiew najlepiej brzmi w lesie, ale skoro cesarz żąda, abym zaśpiewał u niego, polecę z wami do pałacu. Cudownie! Wracamy! Na zamku przygotowano wszystko na przyjęcie słowika. Ściany, sufit i podłoga błyszczały od świateł. W korytarzach umieszczono najpiękniejsze kwiaty, które w dodatku umiały dzwonić i to tak głośno, że trudno było rozmawiać. W środku sali, przed tronem cesarskim, umieszczono złoty pręcik, na którym miał siedzieć słowik. Cały dwór zebrał się w sali. Mandaryni w galowych strojach, damy w kolorowych toaletach. Nawet dziewczynce, która znalazła słowika, pozwolono popatrzeć przez dziurkę od klucza, bo była już nadworną kucharką cesarza. Spojrzenia wszystkich zwrócone były na małego ptaszka o szarych piórach. Gdy cesarz skinął głową na znak, że koncert może się rozpocząć. I słowik zaczął śpiewać. Cesarza tak wzruszył ten piękny śpiew, że łzy stanęły mu w oczach, a potem spłynęły po policzkach. Widząc to, słowik zaśpiewał jeszcze piękniej. Cesarz ucieszył się bardzo i w nagrodę ofiarował mu drogocenny prezent. Twój śpiew, mój wspaniały ptaszku, sprawił mi taką radość, że chcę ci ofiarować mój złoty pantofel, który będziesz mógł odtąd nosić na szyi. Dziękuję tysiąckrotnie. Ale ja już jestem dostatecznie wynagrodzony. Jak to? Widziałem łzy w twoich oczach, najjaśniejszy cesarzu. To największa nagroda, jaką może otrzymać śpiewak. Łzy twoje mają wartość niezwykłą. Doprawdy hojnie zostałem wynagrodzony. Brawo! To było piękne. To było najpiękniejsze. To było piękniejsze niż cokolwiek innego. Tak, tak, wyśmienite. To jest tak piękne, że musimy spróbować, czy umiemy też wyśpiewać takie trele. Ale to nie są trele. Głos musi wibrować. Wiem, trzeba trzepotać językiem i wtedy będą trele. E tam trele morele. To trzeba tak. Do niczego niepodobne. Wiem, trzeba
trzeba nabrać wody do ust i wtedy będą trele. Najjaśniejszy cesarz życzy sobie, aby Słowik na zawsze został w pałacu. Będzie mieszkał w pałacu. Zostanie wykonana dla niego klatka cała ze złota, z której będzie mógł wylatywać na spacer 2 razy w ciągu dnia i 1 raz w nocy. Będzie mu usługiwać 12 lokaji. Do nóżek ptaszka będzie przywiązanych 12 tasiemek i każdy z lokajów będzie trzymał 1 z nich, żeby ptaszkowi było łatwiej latać. Będzie mile widziane, jeśli poddani cesarza przy spotkaniach zamiast zwykłego powitania będą mówić sło, a odpowiadać wik. Sło-wik. Najjaśniejszy nasz pan zezwala również, aby nowonarodzeni Chińczycy otrzymywali imię Słowik. Najjaśniejszy panie, przybył posłaniec od wielkiego cesarza Japonii. Zbliż się. Widzę, że masz jakiś pakiet. Cóż to jest? Podarunek od wielkiego cesarza Japonii.